Pherangke klembang pu atum kadokave do-an aphan sami pini laso pherangke amei along chetongdun apot kirpa piklo. Athe jasemet pen nelitum dak Phelangpi along kepho kachetong. Mane dak klem rapet dak, rapet dak karchak jasemet pen hadak keklem dak, mane dak Phelangpi arat vek atum pen nelitum isi pherangke amei jasemet pen kapachini pen Karbi Anglong kangpi arat aphan pachini kangtung alam ke lahelo. Kechengsi abang ke angdengpi alam pachini kangtung, kangkir alam si pachini ponpo. Athe Karbi Anglong kangpi, Karbi Anglong abang kangkir asonsi itum theklonglo. Halaso kangkir along jasemet pen ke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, Phelangpi arat pen kangkir lapu, athe ilitum ingkir. Hala dak rat thurpak pen kangkir lapen halaso kangkir abang ke ilitum dak, ilitum along nangkachari ponlo hala, council pen kevang nangchetoidun authority atum halaso abang ke, akehai, Dorsing Ronghang akehai alam ita pingje tekanglo, laso alam ingsamsetik ma dak la, Phelangpi krongphli along mate Kheroni Chariali along masi PGR, VGR along kedo adim an bang hithi kula bang ingkir chek nai pusi alangli ta pulo halaso arni. Laso arni thaksi nelitum ta lapusonsi pulo, hala dak arat atum abang ke dak PGR, VGR along le bang ingsamsetik abang ke dak bang ingkir chek nangji. Tame nelitum ahin abang ke Karbi Anglong kangpi kangkir pu hala pu ke ingkir ke. Sitame Karbi Anglong kangpi non kangkir abang hala ke bang rat atum. Non apor Karbi atum aning kapung kachepaklang, Karbi atum akar-i, Karbi atum akemang. Non Karbi jasemet pen rat atum akangchir halaso khei tongri kachepajokji pu halaso ning isi karjap. Karbi tangte Karbi ning isi karjap keklem kebang kachepatu, karjap ning isi kengkam si halaso kachejor si bang ning isi nangchepaklang si rat atum si kangkir hala abang ke. Lasi nelitum kethang nata pudun athai ta ave. Lapen the ethe alam itum kachini kangtung abang ke bang konane keso ke-un-e, komane satlang kepi, komane exam kepi, komane halaso abang asapso kenangsot abang chelang seroi, chetho seroi, chinghon seroi, halaso abang si itum Karbi Anglong arat aphan si pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta adunthu alam abang ke non laso kachesong along Karbi atum pini ladak PGR, VGR along nelong laso akesung kepho nang ke itum komane Bihari aphan itum kelangsedet hala kali. Komane keche kebi aphan kelangsedet hala kali. Nelitum akemang abang ke non ason kachetheng kachechok lake non den kali, ha komantu ne ningkan halaso abang nangphobomlo, komantu ne ningkan lapuson alam nangphobomlo. He nelitum abang akemang abang ke jasemet pen non Karbi arat, Karbi Anglong kangpi arat atum akemang abang ke, he PGR, VGR along nelong kedo abang ke Bihari jat kalilo, bang chok akhai atum along sa kenangsot pulote PGR, VGR along le abang ke hala pen tharle nangpo, alangtum dam nangpo. Dak ke chelong chainong kachopan adim, pade kapangchok adim, pala dak lapusonsi aron teng visit nang dak itum, komane akhei aphan kapinrem nangji, komane akhei aphan langsedet nangji, komane akhei aphan chetheng chechok nangji, hem rim me chekai nangji, hem chephri nangji pu hala abang ke kali. Lasi jasemet pen Karbi Anglong kangpi arat aphan ta isi pachini alamthe abang lahei helo. Lapen anpar abang ta isi alam nelitum non ako adunthu pachini kangtung abang ke non labangso Karbi arat atum, Karbi arat atum thurpak pen non kachesong, Karbi arat atum non thurpak pen kachesong, ning isipet karjap nangji, party song dhorom chepathek pen karjap keklem kedam halaso kachesong along abang ke non dak Assam angkangpi along ongdung penang akhei atum, Garo punoi, Tiwa punoi, Dimasa punoi, Boro punoi, non Assamese akhei atum punoi, plain Karbi kedo Karbi atum punoi, Bengali, isi organization punoi, la penang atum lapuson Assamese organization punoi, Kuki Students Organization punoi, penang prekjam asong atum dak nangcherapdun, ning isi nangkarjapdun, nangchetongdun lapen nanglitum kesung keboi along nangkarjapdun thipji pu alanglitum aphan ke, nangkipudun atum lahai keso atum do-an aphan si nelitum ahin pen Karbi Anglong arat do-an atum lapen jasemet pen itum Phelangpi mane Kheroni arat atum alanglitum aphan ning aklong pen itum akero lapen ning kangsam abang si itum pajirlo alanglitum aphan lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta hala abang ke itum pajir nangji lapen hala abang ke itum aning pathe nangji. Lapen adunthu abang nelitum jasemet pen labangso pherangke amei along pen nelitum adunthu pachini kangtung abang ke non jasemet pen jongsi pini ha ningkan ko-an pen itum labangso kesung labangso keboi abang nangphobomlo, nangchetongbomlo, kachebong kacharbo, kachetheng kachechok, lo kacharli asong atum mentuni phonanglo, mentuni kaprek prek abang atum areng ahu sonang, hadak arat atum ta dak sungnanglo, longle pherang ajakong abimom tanglo, kedo kethak avarsai, kerengji avarsai ta abimom lapuson si itum theklonglo. Lasi halaso along abang ke nelitum non jasemet pen ladak abang itum pachini kangtung abang ke non jongsi laso apor jongsi Karbi Anglong arat atum do-an tame non labangso party song dhorom chepathek pen karjap ning isi pen keklem kedam kachetong along abang ke non apor jongsi keremlo pule Karbi arat kerem. Non apor kachetong pen jongsi itum haihelang pule itum Karbi arat ke kerem. Laso apotsi non Karbi Anglong rat chari klembangpo atum, council kachari atum, akehoi kachekrong atum alanglitum nelitum ethek alam si pachini kangtunglo. Non ke anke laso kachesong komane jongjong asong akemang la kali. Komatne abangphu kemang pu kali, komatne rat kemang pu, lapen Karbi Anglong arat atok ano kedo. Nangli party song throm itum Karbi khei atum, Karbi khei atum si halaso kemang, halaso Karbi kedolo. Lasi jongsi non apor Karbi Anglong Autonomous Council kachiri abang atum ta kedamtang apor ta alanglitum kechokche, alanglitum kapangkri apotsi pini arni la-an angdeng nangli nanglo. La-an apor nangli nanglo. Armung nang-ongbom la, jakong bang nangkebomlo. Abar sai bang nanglongbom itum aphi ong, jakong biyong aphi ong, nangbobom aphi ong, abar si aphi ong. Lasi non laso kachedo apor along abangke alanglitum tame Karbi pu chepathesi, amethang anghoi aphan chelangle pen, amethang ajakong aphan chelangle, tangka maha pithe amethang jakong horang chelangle pen, alanglitum non apor jasemet abangke Karbi khei kar-i alongsi arjap thippo pusi ning thelo. Ako jongsi arjap thipthe pulo tangte non abangke neli komatne songja, alangli komatne songja, komatne song, komatne rat chari klem abang pu, hala abang non kechelangledet detlo Karbi rat atum non kar-i kangchiri abangke non abangke rat atum thurpak pensi non arjap tanglo, rat atum isi akemang pen ning isivet pensi arjap tanglo, lake komatne abangphu, nelitum le Phelangpi arat le itum kekhang aphan le bor-i ta lake itum khang ne, Phelangpi arat atum nang kuchisong nangnelo pule puta kroi ne, komatne abangphu mane baidetji, komatne abangphu pakroidetji, komatne abang bersiji pule puta un-elo, lake rat atumsi akemanglo, rat atumsi kar-ilo labangke. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum jongsi kapangkri lapen jongsi alanglitumsi pachunchedet, amethang ajakong horang, amethang adim klong jongsi chepatherong pulo tangte Karbi Anglong along abangke rat atum nangthurpak pen non abangke rat atum nang dojoije pen nangbar tanglo, nangpra tanglo, mekprang tanglo, lasi Karbi Anglong along bom aphi non nangkeleji apor abang akasiksak dokok tahai na pu abangsi nelitum kaphere. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu anuttin abangphu mane isi kachiningri abang lahelo, alanglitum sami inut songja poson en pensi alanglitum labangso kengkam chejor pen pini lapen penap kachingvai abangke alanglitum nangtokthip pen, ningjethip pen, inut Karbi pensi alanglitum jatame alanglitum lamchak abang chipipo, lamchak pule keklem abang alanglitum chepaklangpo, inut songjapo lapen inut khei kerai abang Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi arat aphan ningkan pharo ningkan sobi phit tame alanglitum serang along paman verji pu inut thengtut thenglong ason kali, inut nangli alam ve ano kangthong mek kave abang kali, inut Karbi lapen inut nonjok pi asonsi Council aphan archakpo lapen Karbi arat aphan archakthip pensi labangso Karbi akhei aphan kepajok nangga abang sai klempo abangsi lalo pulo tangte ningkan pharo sobi phit tame laso pirthe ruretik, laso longri ruretik, Karbi Karbak aso pirthe atang longri ruretik abangke alanglitum aphan ke arnam asonsi hokpo, alanglitum aphan ke kaike ta lapuson akero abangsi padover. Lasi nelitum pini labangso amei pen lapulo kapachini kangtung abangke lapen anpar abang Karbi Anglong angkang pi rat atum abang kachetheng, kachechok, kachesorsa, kachingpon, kachingthi, avi aphi pu halaso kenangsot ave, ilitum ingsamjin pen chesong nangpo, klemdam nangpo, ning isipet pen non koson nangkeklem kedam halaso adim dam nangpo, komatne khei aphan langselet nangji, komatne khei aphan ington nangji, komatne khei aphan pirnam nangji hala kali. Lasi lapu nang kar kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningri tung. Nanglitum kangkir phalong ma? Nelitum ahin pen abang kangkir abangke phalongle. Nelitum ahin pen abangke Kopili arat pen kangkir kepha abangke jasemet abangke nelitum kangkir kepha abangke Phelangpi along, Krongphli along, dak PGR, VGR along, peha pepar keklem, hithi kulat kedo do-an abang atum abangsi ingkir klak nangji pu alam abangsi nelitum kipu. Nelitum ke Karbi Anglong kir nangji pu alam ke nelitum pupe, lapen anpar abang ta non Karbi Anglong kangpi kangkir ke labangke rat si kangkir, rat si aning kehang, rat atum si alanglitum akenang ateng nangji ke lake nelitum pen ahi kejat alam ta lapuson ingkir nangji pu alam ta pupe, ingkir nangne pu alam ta pupe. Labangke rat atum kopima kar-i, rat atum kopima aning kehang halaso si klemdam ponbomlo, thengkeso ke-un-e keboi kesung kelak bahan ame chetho chinghon seroi nangpo, chelang seroi nangpo, halaso abangsi dak lam klam pi tum.